Anniversaire bua diledibua dienda. Chama disu dia mfumu dinsansi. Chama watu wale wano mbele byange. Wewe na wani wa badina. Bana tu wa tele. Ndio moja mwi mwa baba. Ndio moja mwi mwa baba. Wani ni bela ka tembele. Baba ka tete mwi mwa baba. Lokune wa ngata mwi wani wa ba nkoyo wo. Kindere wa wa mwi be ko mai. Wa ba ngongolo levei. Waba Epende Georges. Joyeux anniversaire Epende Georges. Congo Sanel TV Bumbujimayi, Congo Sanel TV. Congo Sanel. Mwena kabwika ugenda kuleza lonzi lwanu limumpaye. Imba imba yekubama ngobanya. Bakwandaba. Bakwandaba bakwandaba. Ya Sylvie Nyirita bakwandaba. Badi batulonda we musenyi bimba kwenu tumanu jina. Tumajina ye bamukomantere nyimuso gwenu baba kwimba. Badi banulonda kuti fils fils du roi, trésor de Madrid, fils du roi. Chimanga chimanga trésor kwa Afrique du Sud. Chimanga trésor kwa Afrique du Sud. Bakwandaba. Chimanga bakwese. Weko kwa mwembya, weko kumai, weko kumai. Trésor wambi bwanyi uli unutumina ingutumina 20 dollars. Trésor uli utuma 20 dollars. Yeye mumona. Ah, we mutuma mimba chana ni balobe na bandonda memo wi mutuma to. Trésor chimanga kwa Afrika. Trésor, Trésor, merci wa bungi. Wambi bwanyi tutuma dina. Tuye kula grâce udi utuma 20 dollars. Ah, Trésor wambi nyi ntuma 30 dollars. Wasunwimbi wambi udi ukumbaja uvu mufunda 20 dollars. Ah? Wambi udi utuma 30 30 dollars. Ah? Ok. Merci wa bungi Trésor. Mbo baba kulonda tudi en direct. Katwena basunyi muntu muja makuta bende to. Tuzenze mudimu wa kusangisha kudi bana betu badi benze mudimu wabo wa mukole. Twasakila bikola Trésor Chimanga. Imana no kutunsu tukese tuju no mwabe kwa Julio bwa kutalasha chadi. Kadi we wambi bwa ndutuma makuta tudi bindila code bwanyi badi mwa kuno kubiera mune mulangwa malu di 8000 francs. Trésor kwetu mulangwa malu di 8000. Donc, mais bantu on se va tulonda udi musunyi bamwimba, ça fait tellement du bien. Nous on est chez nous ici en Mbujimayi. Je rappelle aussi à Trésor, si tu fais des transferts, tu les fais parce qu'on est en Mbujimayi. Place à signaler un placement, il faut mettre en Mbujimayi. Mona ba wana kadi longanso kamwela, c'est pas bien. Bantu banai, banu kumbashila kwa bwa. Ah, ndai ba bigira udu udu nsu. Anu kumbashila kadi longa kwa. Bwa influencer na chetu bidie. Nutaraja mioyo bimpe kudi bana betu abatulonda de partout. Tutubela mioyo ya bungi. Bibi enza disanga bikole. Tudi hanyuma habwena muntu hatutwakulaha. Bonzola mbobwa bwa. Bonzola mbobwe bumweneka muno wanyi we. Ok, bonzola mbobwe. Tudi hanyuma habwena muntu. Basomba. Ah, ça va. Bakumbashila insuwa. Ambulujayi kudi bantu badi banuinjila mu minute emu bua kulonda ku miziki yetu mimpi idi mibamanke. Bon, entre temps, je suis là, Jean-Félix, Congo Channel TV. Kanu Consto, ah, Kanu Kanu Consto kangani Trésor Kanu Consto kangani. On est ici, Congo Channel TV. Vous allez retrouver l'intégralité sur Congo Channel TV. Ah, donc on est en train de filmer ça ici avec le petit GoPro pour vous faire un live sur la chaîne. Mais sinon, abonnez-vous, on est là, on est avec eux. Bazolia mwa supu, hein, tobakiseli bango quand même pour ba bazwa mwa énergie. Oyo aza na posa bayemba ye tumadina jebo. Bibi enza disanga bana betu bakuimba kwenu nonkweo. Nasha Yesu Kristo vunyi kwabo. Maintenant, mudi bantu abajula bakishi betu, ça fait tellement du bien. Donc, udi utuma jina, muna mudi Trésor mwezi. Trésor watumi jina ba mwimbi wame udi utuma makutena. Bon, udi utuma jina banji bakuimba bwa umvu kumudi bienza. Bon, tuhita itamo wa ichibuni. Ambula bogi bakubaje ba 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 papa. Bakuja rusa baje benza live, hein. Ambula papa. Trésor makututu tuma mujina dia Jean Félix, Jean Félix Kabouyi nga mufunda mu commentaire. Jean Félix Kabouyi, Jean Félix Kabouyi. Beton. Imwa dia mvita di conseiller wa mfumu wa ditunga. Baluba bonso badi batulonda tumayi mena yenu bimba kwenu. Improfite bua kuambila Trésor de Madrid wetu di muamua lutuma 30 dollars bwanyi atuma mudina dia Jean Félix Kabuyi kumbuji mai. Ye mutuma na shuku mani trans, mani trans utwangata musofi koma munemu. Ok, mais bonso bebasonye babimba bumva kumudi bana betu aba samuna kwetu bibienza disanga nasi Yesu funyu kwao. Nzambi wanyi tutukangata makuta kula grasa mu kesemu wami badi batulonda kabidi kudi yenga yenda Trésor Tshimanga, Fiston Luaba ni Paul Ndai. Ulukumbaja kabidi ni Sami, Sami Kash Mulumba Kalala. Benzi banayi anji na yayi nabo to. Trésor Luaba wanyi. Nyana Sami Kalale. Trésor Luaba lwa moyo wanyi. Fiston Luaba, Fiston Luaba. Fiston Luaba wanyi. Twabwanyi ujanja kwa bwanyu wanyi. Wenu kakushiminyi Luaba wanyi. Fiston wewe mbuya kubabende. Ukungoye kuba kwanga bamwelwayo. Kubachilo kuchisekeli wewe. Fiston wangele moyo. Wakupeta njabu ya munda mwana. Lwabwetu bikengele nyanga mashilo. Jamalunda manyi bilongo bigesa. Nini bali kuchisasa kukulilama. Afrika disika lwangela moyo wanyu. Trésor tukumela wa. Paul Ndai, Paul Ndai, Paul Ndai. Manyi wambila Paul Ndaya. Balunda bachimanga Trésor moyo wa. Paul Ndaya watatu. Kuri mutsika wakati ngwari ngwari. Mukunda wakati mangele. Paul Ndaya kuteka wa wa. Tuyaya kwetu kakuchiminyi walo we. Trésor wetu lwanga moyo wa. Sami Kash Mulumba Kalala. Sami watatu. Sami kacha mulumba kalala. We mulumba kalala lwa wanga tamoyo wangu lwa wanga ngakwe. Sami kacha muya mwanga kala. Mulumba kalala mulengela wakala. Mwina mulimu waka dada bile mkunyane. Sami kalala bile kumbele. Mwana bendo abakale. Sami kacha msebele moyo wa. Bana ba papa Empire Ndai ni mama Gracia Nganza. Bana ba mama Ndaya. Empire tatu. Mama Gracia, papa Ndaye. Mama Gracia tatu. Hey budile. Bana ba benda ba bakale. Malela muntu kwa bukale mbanga. Kwa mulala muntu. Trésor bambilanga na bile. Afrika ndiyasida mulabe kwa benda we. Kune kwa benda ka wena we. Aigle Ilunga, notable wa Bagwadisi. Wa Afrique du Sud, Aigle Ilunga. Benjamin Kangolongo, Benjamin Kangolongo, Mudala, c'est États-Unis. Fiston Luaba, Fiston Luaba, Afrique du Sud. Willy Mouye IDPS Silengi, Willy Mouye IDPS Silengi. Sonas. Willy Mouye IDPS Silengi Mouye Mwabagaye. Ubrata machala bakujenga. Nana womelewe. Kona bena ngadile. Munenge nana womele wobana. Kona mkila pala wagana la magaye. Yesu ya mfumu chamana. Trésor, trésor, trésor Chimanga. Kasaji wa Usila Bintu. Man, entre-temps, kabena wa wimba chana na to, on fait de notre mieux. Tutenda tubela makuta mwabeo. Fiston Lwaba. Kazali wa kusila bintu. Trésor nyaba nwimba tumayi kukoda bana benu basanga. Sunyate twele mbushimai mala mushinga mukola biere wimile. Kadi bwa mwenye wikala mwenye mimpo kubela makuta. Trésor bandi senu tumakoda directement. Ah. Bye. Trésor, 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 trésor. Samuel Ilunga, Samuel Ilunga. Samuel Ilunga wa. Wandala kululala shimunyanga ku Samuel Ilunga kuya ya wa yingana we. Kwetu ka kushiminya wale chini mulale moyo wa. Bana ba chilo chile. Fachime tungila mwe. Tetu ne ba bina wonga dilelo. Fachiwa vunuka kwe. Bali babali wa kanyunyu wa kandolo. Enza kanyunyu la ya wa. Katwale la kabwela kumutaka. Katwale kibana ba muluba wa kaba. Batre zoro babina kumbele kumesha. Kalonda mwana chofa. Kalonda mwana chofa muya mwana. Kalonde. Kalonde tulawa katulila wa. Chofwe tubina kumbele. Chofwe lawanga chagulile. Kalonda wa. Nyana kabula tumba kali kweli kweli. Nyana trezor ndila mwana. Mwe kunegula ngatamoyo wa. Mwe kwa nyana. Alors, je disais tantôt, on est ici en Mbujimayi, ils sont là. Il serait mieux quand même de les encourager. Merci beaucoup à Trésor qui nous a déjà promis 35 $ très bientôt à l'agence de la Grâce. On ne sait pas où ça se trouve ici en Mbujimayi. Ça coûte tellement de garder ici parce qu'à chaque fois qu'ils vous chantent, si vous étiez sur place, ils doivent boire, ils doivent manger. Mais tout ça, on Bon, bon, c'est pas du basanka, bakuimba ou batumina na 10 $. Kinji kuita wewe to kinji kita kwenu to. Mais ça c'est nostalgique. Hein? Badi ba kujula ba kishi ba kwenu 10 $, 10 €, 20 €, ça ne vaut rien. Ça ne va kabina bi angata mutu weba to. Kadi anji bimba yuko kabidi bana ba kwetu bonso badi bula ba bushima. Nyinyo la mioyi tusanga inabo wale tu yai. Pour ceux qui ne savent pas, nous avons mis notre numéro WhatsApp là-bas dans les commentaires. Vous allez remonter juste là en haut. Mbujimayi est ma ville. Notre numéro se termine avec 299 WhatsApp. Pour les noms, Trésor en a déjà vu. Juste Mbujimayi est ma ville. Jean-Félix Kabouyi. Pour tous ceux qui veulent faire un transfert dans leur compte. Merci. Merci beaucoup JP Kalunda. Merci de votre partage, ça nous va tout droit au cœur. C'est juste une façon de soutenir votre culture, votre promotion, votre culture de la province. Voilà. Kabuya wantumba chana mupamoyo. Wamwambia nywa mukalundu. Chimbolela zambi wanyu. Chimbolela kabuya wetu mwana kwamba munyu. We musanga na tatu kabuya wantumba. Kututa wabadila kajukumutanga mputa umanye ni nchupa bwelela zambi. Damo. Chimbolela chimbolela. Chimbolela chimbolela. Kabuya tumba tutapanga chimbolela. Wakumutanda nunanganga chimbolela. Chimbolela chimbolela. Kabuya tumba tutapanga chimbolela. Wakumutanda nunanganga chimbolela. Katama. Ele ele Akorwa nyina mwa ele ele Baba wa nyina mwa Kibafuga nyichibwelele Kibafuga nyichibwelele Ele awe Oja baba wa nyina mwa Ele ele Ala nyina mwa Kibafuga nyichibwelele Kibafuga nyichibwelele Kalonda mwana chofa. Kalonda buya mwabagani. Chofa wala wanu abagani. Kalonda tatu. Chofa buya mwabagani. Nanu atrasaro kule kumamela tatu. Kalonda tatu. Samuel Ilunga. Samuel Ilunga mwele mwawai. Samuel Ilunga mwele mwawai. Ilunga tukwata moyo kwata mwawu. Ilunga kwata moyo kwata mwawu. Ilunga tatu mebe nyama waya. Alongwa bagana matunga mwendene Samuel wakala. Myano abaluna bosi wewe. Jabulenga iboye. Territory ujichingwe. Alonda mwana chofa bakuimba bakeba 20 dollars. Jipe kalonda bakuimba bakeba 20 dollars. Samuel Ilunga bakuimba bakeba 20 dollars chana. Trésor kachatungila 35 dollars koza ki mwaji kufika to. Fiston Loaba Empire Ndaye ngabajilanu 20 dollars wetu echanana. Sasa wakusile bintu. Trésor kali mufila makuta mansebeba wamidu tutumina bakuinjila mwabeu 20 dollars chanana. Nitwamba kabili tsingani kwetu kwimpa. Nasaba kwamba nzala tudi kwetu. Mulano wa mala 8000 francs. Litre wa essence 5000 francs. Tunanga na yi tunanga yi kwetu. Image yi histoire muzimu anoela bakajibana. Batangile bumva mudibimba kwenu. Mwishi mwa malenga munya mutema. Batatu bambanza basomba. Bota munya bwa kuimba kwenu bwa kutenda kwenu. Kadimba itunu. Alonda mwana chofa udi heji. Azali wa usile bintu. Bintu bigadi bikusile. Voilà, non stop, ça va. Allez-y. Hola, hola, hola. Kalonda chofa, mwana chofa. Hola, hola. Tumaimene nubimba kwenu. Sylvie, Sylvie, Nirit. Sylvie Nirit, Sylvie Nirit. Wawanda basi ai. Kwetu kakusiminyi. Ça, c'est plus fort que nous-mêmes. Hein. Quand on est chez soi, on nous chante comme ça. Kalunda, Trésor, Chimanga, Warusila, Bintou, Boza Ebele Ebele. Il lui faut lui que vous soyez là. Il fait tellement chaud. Mais je vous dis que franchement, cette musique dégage une fraîcheur qu'on ne sait pas expliquer. Ola, ola, oh, oh, oh. Trésor, Trésor, né, ya. Não te moia, não morri moia. Trésor Chimanga, ba Trésor Mbaboui. Oh, il fait tellement. Sami Kasimulumba Kalala. Nyabenza no banuimba katona na assurance na somo to. Hein, c'est moins rassurant bana bête. C'est moins rassurant, ils sont là. Trésor nous a promis mais les autres ne disent rien. Ce n'est pas une obligation, c'est juste une demande. Mais sinon, qu'à cela ne tienne, on avance. Allez, on y va. Sami Kasi Mulumba Kalala. Mulumba Kalala wendombele. Mami kashemu imwabaga. Mulumbe, Mulumba Kalala wala wendombele. Mulumba tatu lebe nyumba wa. Ah, $35 udi mwamba. Mulumbe la wa. Hatu eba jukumu mwana to. Ukaji ni numero yetu ya WhatsApp. Ukaji njina yetu, tuibinjila no code njina ya agence ni adresse. Bangata marotabo benze bise, basan kimo mwai. Tuyai. Mulumba twala wendombele. Mami kashemu imwabaga. Mulumbe, Mulumba mutima wewe. Mulumba twala wendombele. Yana Trésor chimanga imwabaga. Afrique du Sud. Ana Afrique du Sud amen. Mulumba ni wala wendombele. Mulumba kala wala wendombele. Ujuwambile mwe. Mulumba baba mujumba munyo. Mulumba baba mujuwambile mwe. Eh bien voilà, vous tous qui nous avez suivis, c'était pour nous une grande joie. On est ici en Mbuji-Mayi, on le disait tantôt, il fait tellement chaud. On est avec cet orchestre qui nous a tellement émerveillés pendant plus d'une heure. On prend avec eux rendez-vous demain. Merci à tous ceux qui nous ont suivis et tous ceux qui ont pris leur engagement. Notre numéro est le 85 plus 243 85 27 29 299. Et notre chaîne, vous pouvez nous écrire sur notre page Facebook Mbuji-Mayi et ma ville. On est bien sûr ici en Mbuji-Mayi, je vous le disais tantôt, il fait tellement chaud. Merci beaucoup pour vos commentaires, merci beaucoup pour vos engagements. Surtout, essayez de les respecter parce que demain, on va arrêter un rendez-vous spécial avec eux. Question de vous émerveiller, mais je m'assure que tous ceux qui voudrions qu'on puisse les chanter, qu'ils puissent faire quand même une liste de leurs noms, nous envoyer sur WhatsApp ou bien sur Facebook. On va donner à nos artistes, comme ça ils auront à composer et ils auront à vous chanter convenablement. Quant à moi, je vous dis merci. Merci beaucoup à tous. Sami, Kache, Mbulumba, Kalala, Trésor de Madi, Tredi, Trésor Timanga. Merci beaucoup aussi à Kalonda, Moana, Chosha. Merci à tous ceux qui nous ont suivis. Vous étiez tellement nombreux. Quant à moi, je vous dis merci. Veuillez nous écrire, veuillez quand même respecter vos engagements et retrouvons-nous demain. Surtout, abonnez-vous, partagez cette vidéo. Vous aurez des notifications lorsqu'on va lancer un nouveau live. Merci.